ሰላም በዛሬው ኬሚስትሪ ትምህርት ቪዲዮ እየላችሁ ቀረብኩት ለግሬድ 11 እንዲሁም ለዩኒቨርሲቲ ኢንትራንስ ኤግዛሚኔሽን ለተዘጋጁ ለ12ኛ ክፍል የሚሆን የኬሚስትሪ ትምህርት from grade 11 ቴክስት ቡክ ማለት ነው ዩኒት 4 ሪቪው ኤክሰርሳይዝ ማለት ነው ፓርት 1 አብረን እናያለን። ለዩቲዩብ ቻናሉ አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ ሼር ላይክ እያደረጋችሁ ኬሚስትሪን ከኔ ጋር በሰፊው መማር ትችላላችሁ ማለት ነው። ይህ ለሰን በባለፈው አመት ማለት ነው በ2013 በኮሮና ምክንያት ብዙ ኦሚት የተደረጉ ፖርሽኖች አሉት ማለት ነው። ስለዚህ ሪቪው ኤክሰርሳይዙን ሰራ እነዛን ያልተማራችኋቸው ፖርሽኖችን ስለማሳያችሁ የትምህርቱ ጊዜ እስከሚያበቃ ድረስ ከኔ ጋር አብራችሁ እንድትሆኑ በአክብሮት ጠይቃለሁ። ወደ ትምህርታችን ንግባ። Question number 1, the rate constant for the decomposition of gaseous 1,1 difluoroethane 1,1 difluoroethane decomposed to 1 fluoroethane plus what? Hydrofluoric acid with rate constant K 7.9 times to the power of minus 7 second inverse ተሰጥቶናል ማለት ነው with a temperature 429 degrees Celsius. K1 with temperature T1 and K2 with temperature T2 ሁለት ቫልዩ ተሰጥቷቸዋል። ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው? The activation energy for this reaction is ለዚህ reaction activation energy ምን ሊሆን ይችላል ነው የሚል ጥያቄው ማለት ነው። በመጀመሪያ አፕሮክሲሜት የሆነ መልስ ሊመጣላችሁ ይችላል፣ ግን ፈጽሞ ከዚህ ቁጥር የራቀ መልስ ላይ መጣ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ አብረን እንስራው ይሄን ጥያቄ ማለት ነው። ኦኬ በመጀመሪያ አርሂነስ ኢኩዌሽን ላይ የምናየው ምንድነው? ln of k1 over k2 which is equal to minus activation energy this one r(T1) minus plus activation energy divided by r times what? T2 የምትል ፎርሙላ አለችን። እቺን ሪአሬንጅ ስታደርጓት activation energy ለመፈለግ ማለት ነው እኛ የተሰጠ ምንድነው? K1 you have what? 7.9 times to the power of minus 7 with temperature የተሰጠን ቴምፕሬቸር ስንት ነው ማለት ነው? 429 degrees Celsius plus 273 ማለት ትችላላችሁ። ይሄ T1 አችን ነው ማለት ነው። and also K2 you have this one and temperature እዚህ ነምበር ላይ 273ን ጨምረን የምናገኘው ነው ማለት ነው። ዋናው ጥያቄያችን አክቲቬሽን ኤነርጂ መፈለግ ነው። ይሄን ሪአሬንጅ ስታደርጉት አክቲቬሽን ኤነርጂ in terms of K1 and K2 ለመስራት ስትፈልጉ ማለት ነው which is equal to ln of K1 over what? K2 multiply by ሁለቱን ነው የምታበዙት that means r T2 T1 divided by T1 minus T2 አድርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው። ይሄ የአክቲቬሽን ኤነርጂ ፎርሙላ ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ ምንድነው የምናደርገው? ኖርማሊ ቁጥሮችን መተካት ነው፣ ነምበሮችን ማስገባት ብቻ የሚጠበቅብን ማለት ነው። ስለዚህ ln of what? K1 ብለን ጠራናት 7.9 times to the power of minus 7 ነው ያለን ማለት ነው። divided by K2 1.7 times to the power of minus 4 አለላችሁ። ከዛ በኋላ r it is energy 8 general range ላርግና activation energy which is equal to what? ln of K1 over ln of K2 multiply by what? r T1 T2 divided by what? T1 minus T2 ነው ፎርሙላችን። ስለዚህ activation energy which is equal to ln of K1 ብለን ጠራነው 7.9 times to the power of minus 7 second inverse divided by K2 1.7 times to the power of minus 4 አለ it is multiply by what? 8.314 ጁል አለ multiply by temperature T1 and T2 እነዚህ ቁጥሮችን ትጠቀማላችሁ። 429 እዚህ ላይ ስንት ጨምሩበታላችሁ? 273 ጨምሩበት። ያማ 795 እና 702 ይመጣላችኋል ሁለቱ ማለት ነው። multiply by what? 795 times what? 702 ማለት ነው። በዛ ብዝተን let's divide by
ከታች ምን አለች ማለት ነው እዚህ ላይ T1 minus T2 7 ስንት ይሆናል 700 T1 minus T2 ስታደርጉ ማለት ነው 702 ሲቀነስ 795 ማለት ነው። ይሄንን ሪአሬንጅ አድርጋችሁ ሲጨርሱ የምታገኙ ቁጥር 268 ኪሎ ጁል ፐር ሞል ታገኛላችሁ። ይህ የአክቲቬሽን ኤነርጂ ቫልዩ ነው ማለት ነው እና ምርጫ ላይ ግን ያለው 270 ኪሎ ጁል ነው ማለት ነው። ይሄ አርሂነስ ኢኩዌሽን ነው። ስለዚህ ብዙ ጊዜ አክቲቬሽን ኤነርጂ ለመፈለግ ይችን ፎርሙላ መጠቀም አለባችሁ ማለት ነው። ሪአሬንጅ አድርጋችሁ ይሄኛውን ፎርሙላ ተጠቅማችሁ ln of k1 over k2 into what r times t1 t2 over t1 minus t2 ብላችሁ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው። so the answer is b ማለት ነው 270 ኪሎ ጁል አፕሮክሲሜት አንሰር ነው። ሲነን የሚል ነገር ማለት ዲ ማለት ነው። ነን የሚል አለ እሱን ነን አይመጣም ምክንያቱም የተፈለገው 268 ኪሎ ጁል ነው የመጣልን የተሰጠን ግን 270 ኪሎ ጁል ነው። አፕሮክሲሜት አንሰሩ ሲ ሆና ማለት ነው 270 ኪሎ ጁል መልስ ሆና ማለት ነው። question number 2 which of the following is not the concern of chemical kinetics ስለ ኬሚካል ኪኔቲክስ ትክክል ያልሆነው የትኛው ነው ነው ጥያቄው ማለት ነው። a chemical kinetics study of what how fast a chemical reaction goes to completion ማለት ኮምፕሊት ለማድረግ የሚሄድበት ፍጥነቱ rate of chemical reaction ብለን እንጠራዋለን። so chemical kinetics study about rate of reaction ነው። ያ ማለት how reactant consumed how fast reactant consumed and product will be formed የሚሆን ነገር ሬቱ ወይም ፍጥነቱን ነው የሚገልጽልን። yes it is correct. b study of what the individual step in a chemical reaction ስለ ኢንዲቪጁዋል ስቴፖች ሁሉ በደንብ እናያለን። ለምሳሌ ሪአክሽን ሜካኒዝም የሚባል አለ ያንዳንዳቸው ኤሌመንታሪ ስቴፖች ሁሉ ያጠናል ማለት ነው። ኬሚካል ኪኔቲክስ ስለምንጠራው ስሎ ስቴፕ ፋስት ስቴፕ እንድንጠራም ያደርጋል። ሲ study of how far a chemical reaction goes to completion how far አይባልም how far for distance ነው ለዲስታንስ ነው። ስለዚህ ሪአክሽን ደግሞ እና rate of reaction and distance ሁለቱም ምንም ነገር አያገናኛቸው ማለት ነው። so the answer is C not the concern of chemical kinetics ለሚለው መልስ C ነው ማለት ነው። D none of the above but the answer is C ይሆናል ማለት ነው። question number 3 the short-lived combination of reacting atom, molecule or ion that is intermediate between reactant and product is ይለናል። እዚች ላይ በመጀመሪያ ኢነርጂ ባሪየር አለን እዚች ላይ ኢነርጂ ባሪየር ብለን እንጠራዋለን። ኢኒሺያሊ something concentration of reactant a plus b ቢኖረን assume this one is endothermic ቢሆን ማለት ነው። በዚህ አይነት ፎርሙላ ይቻላል there is a formation of product here ይሄኛው ሂት ኦፍ ሪአክታንት ተብሎ ይጠራል። this one እዚች ላይ የምትወስዱ ደግሞ እቺኛይቱ ቼንጅ ደግሞ ሂት ኦፍ ዋት ፕሮዳክት አለች ማለት ነው። ሂት ኦፍ ፕሮዳክት ትኖረናለች እዚች ቦታ ላይ ማለት ነው። ሂት ኦፍ ፕሮዳክት ቼንጇ ደግሞ ሂት ኦፍ ሪአክሽን ትባላለች ማለት ነው። ዋናው ነገር ይሄኛው ፖይንት ማክሲመም አክቲቬሽን ኤነርጂ የሚገኝበት ፖይንት ነው። this one is activated complex ይባላል። activated complex ብለን እንጠራዋለን። ያ ማለት ለምሳሌ ሶዲየም ሜታል react with chlorine gas ብታደርጉ give us sodium chloride ፎርም ለማድረግ ማለት ነው። initially sodium exists as solid state and changes to sodium gas or atom ወደ ሶዲየም አቶማይዜሽን መቀየር አለበት። ከሶሊድ ስቴት ወደ ጋዝ ስቴት ይቀየራል። ከዛ በኋላ መጨረሻ አካባቢ ላይ ወደ ሶዲየም ፕላስ ከተቀየረ በኋላ ይሄኛው ደግሞ ወደ ክሎሪን ማይነስ ከሆነ ስቴፖች በኋላ ወደ ክሎሪን ማይነስ ይቀየራል። ሶዲየም ፕላስ ኤንድ ክሎሪን ማይነስ አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ይባላሉ። ከዚህ በኋላ እንደሚያደርጉ ሁለቱ አትራክት ኢች አዘር አድርገው ሲንግል ፕሮዳክት ፎርም ያደርጋሉ። after the formation of product there is losing of ኢነርጂ ሉዝ ያደርጋሉ። ፕሮዳክቱ ፎርም በሚደረግበት ጊዜ during the formation of product ኢነርጂ ሉዝ ያደርጋሉ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ላይ ከፍተኛ አክቲቬሽን ኢነርጂ ይኖረዋል ወይ አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ እንለዋለን። አለም ደግሞ ትራንዚሽን ስቴት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ትራንዚሽን ስቴት ስለዚህ ኢንተርሚዲየት ብለን የምንጠራቸው በእንደዚህ አይነት መልክ ነው ሊቀየሩ የሚችሉት ማለት ነው።
እና ከነዚህ መካከል ሾርት ሊቭድ ብለን የምንጠራቸው የትኞቹ ናቸው ነው? አንድ ሪያክሽን ሲፈጠር አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ኤንድ ዋት ትራንዚሽን ስቴቶች ናቸው። አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ኤንድ ትራንዚሽን ስቴት። ስለዚህ ዘ አንሰር ኢዝ ምን ማለት ነው? ኤ ኤንድ ሲ ነው ማለት ነው። ለዚህ ጥያቄ መልሱ ኢ ነው። ኤ ኤንድ ሲ ትራንዚሽን ስቴት ሾርት ሊቭድ ለና መጻፋቸው ቸክ አድርጉት። አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ኢት ኢዝ አ ፖይንት when reactant species appear in the form of activated species እንደዚህ በዛ አይነት መልክ ነው አፒር የሚያደርጉት ለተወሰነ ታይም ብቻ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ኢ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ question number 4 which of the following is false about activation energy? You know, activation energy is a minimum energy required to start up a chemical reaction. And chemical reaction start up ለማድረግ if a reaction have not sufficient energy, it require small amount of energy. That small amount of energy is activation energy. Then activation energy ብለን የምንጠራው maybe it is required energy ሊሆን ይችላል። maybe ደግሞ lose የሚደረግ energy ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም ሁለት አይነት ካታሊስት ይሆናል። a catalyst is due to speed up rate of reaction and also a catalyst is due to decrease formation of product ማለት ነው። ፕሮዳክት ፎርም እንዳይደረግ ዲአክቲቬትድ የሚያደርጉ አሉ፣ አክቲቬትድም የሚያደርጉ ካታሊስቶች አሉ። ስለዚህ እነዚህ ካታሊስቶች ደግሞ ምንድነው የሚያደርጉት? አክቲቬሽን ኤነርጂውን ከፍ በማድረግና አክቲቬሽን ኤነርጂውን በመቀነስ ማለት ነው። እያንዳንዳቸው እናያለን ቀጣይ ላይ። ስለዚህ ኤ it is the minimum energy that reactant must have for a reaction to occur. Yes, it is the minimum energy required to start up a chemical reaction. አንድ chemical reaction ለመጀመር የምንጠቀምበት small amount of energy activation energy ይባላል ማለት ነው። most of the time ፖዚቲቭ ነው ይችላል፣ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ኔጌቲቭ ነው ይችላል ማለት ነው። B it is the difference in energy between the transition state and the reactant. transition state እና በሪአክታንት መካከል ያለ ዲፈረንስ ነው። yes እዚህ ላይ ሪአክሽኑን ባሳያችሁ ይችኛይቱ ኢነርጂ ቢሆናችሁ ይችኛይቱ ሂት ኦፍ ሪአክታንት A plus B ቢሆን የፖይንት አፍተር ጌን ሂት ከፍተኛ ኤነርጂ ይኖረዋል። እንደዚህ አይነት ፎርም የሚያደርግ ከሆነ ይሄኛው ሂት ኦፍ ሪአክታንት ናት። ይሄኛው ፖይንት ደግሞ አክቲቬሽን የሚገኝበት ሂት ኦፍ አክቲቬሽን ኤነርጂ ነው ማለት ነው። ይሄኛው ማለት ነው። ስለዚህ activation energy is the difference between transition state, this one energy of transition state ማለት ነው። energy of transition state minus energy of reactant or heat of reactant, it is activation energy ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። yes it is true. see it is always negative, not it is not negative ብቻ ላይሆን ይችላል ማለት ነው። ኔጌቲቭ የሚሆንበት አጋጣሚ አለ፣ ፖዚቲቭ የሚሆንበት አጋጣሚ አለ። most of the time it is positive because it is a required energy, አስፈላጊ ኤነርጂ or external energy ነው። in order to start up a chemical reaction it is external energy or a system gain heat የሚያደርገው ኤነርጂ ነው ማለት ነው። ስለዚህ most of the time it is not negative but it is positive. D none of the above. 5 question number 5 the correct expression for the second order reaction is A rate which is equal to 2 times of rate constant K times initial concentration of a certain reactant A. B rate which is equal to rate constant K times concentration of A times concentration of B. It is one ways in order to express rate of what? Second order. ይሄ ይቻላል። K times concentration of A times concentration of B ማለት order with respect to A you have 1 and order with respect to B also you have 1. ስለዚህ በኤ በኩል አንድ ኦርደር አላችሁ 1 ነው፣ በቢ ላይም አንድ አለ። ሁለቱ ሲደመሩ ኦርደሩ 2 ይመጣላችኋል፣ ምንም የተለያየ ሪአክታንት ቢሆኑ ማለት ነው። ስለዚህ B ይሆናል። C rate which is equal to rate constant K times a certain reactant A the power of 2. so this one is also second order reaction ነው። በትክክል ይገልጻሉ፣ ሁለቱ ይገልጹታል B እና C ማለት ነው። D both B and C. yes the answer is D both B and C. ይህ ማለት ነው a certain reaction A plus B ቢሰጠ ማለት ነው። ሁለቱ ሪአክት ሲያደርጉ ፕሮዳክት P ፎርም ያደርጉ ሬቱን ለመግለጽ ብትፈልጉ ሬት which is equal to concentration of A the power of X times concentration of B the power of Y
x which is equal to 1 እንደማለት ነው። እዚህ ላይ b ላይ የተገለጸላችሁ 1 እንደማለት ነው። and also y which is equal to 1 ማለት ነው። overall order of reaction total overall order of reaction summation to ይመጣል። so it is the correct ways to express second order of reaction. This one is correct and also this one is correct one, so the answer is D. Question number 6. Which of the following is true about the factor influencing rate of reaction? Rate of reaction affect ከሚያደርጉ ነገሮች መካከል የትኛው ነው የሚላል? A. surface area of reactant decrease the rate of the reaction. decrease ይለናል። በመጀመሪያ surface area of reactant ማለት ለምሳሌ something እንደዚህ ብሎክ የሆነ ካልሽየም ካርቦኔት ቢሰጣችሁና ፓውደር የሆነች ካልሽየም ካርቦኔት ሁለቱን ብትወስዱ ሁለቱን በዋተር ዲዞልቭ ለማድረግ ፈልጉ ይሄም ዲዞልቭ ኢዝ ዋተር and also this one is dissolved with water. surface area ብለን እንጠራው this one is non powder but this one is powder. ፓውደር ሁሉ ጊዜም ፓውደር መልክ ያለው ማለት ነው ሃይ ሰርፌስ ኤሪያ ያላቸው ከፍተኛ የሆነ ሰርፌስ ኤሪያ ያላቸው ወይም ሃይ ሰርፌስ ኮንታክት ኤሪያ ይኖራቸዋል ማለት ነው። ዋተር ሞለኪል ከዚህ ከካልሽየም ካርቦኔት ፓርቲክል ጋር ሃይ ኮንታክት የሚኖረው ፓውደር ላይ ሆኖ ይሄንን ክስተት መምረን እንጠራዋለን ኖርማሊ ሰርፌስ ኤሪያ እንለዋለን ማለት ነው። ነን ፓውደሩ ግን ከዋተር ጋር የሚኖረው እንትን ኮንታክት የሚያደርግበት ፍሪኩዌንሲው በጣም ያንሳል ማለት ነው። ስለዚህ ሬት increase with increasing surface area of reactant. የሪአክታንት surface area ወይም reactant more powder በሆነ ቁጥር ወይም more fine powder በሆነ ቁጥር high rate ይኖራቸዋል ማለት ነው። ፕሮዳክት ፎርም ያደርጉበት ፍጥነታቸው ፋስት ነው ማለት ነው። ስለዚህ surface area of reactant decrease አደረገ ማለት frequency of collision ይቀንሳል ማለት ነው። frequency of collision ቀነሰ ማለት ደግሞ rate which is equal to number of collision divided by what change in time ነው። ስለዚህ number of collision or frequency of collision high ከሆነ ሬቱ ፋስት ነው ማለት ነው። በዚህ መሰረት ሰርፌስ ኤሪያ ደግሞ ለሬት ኦፍ ኮሊዥን ወይንም ለፎርሜሽን ኦፍ ኮሊዥን ትልቁ ፋክተር ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ሶሊድ የሆነ ፓርቲክል ኮሊዥኑ ያንሳል ወይም ፍሪኩዌንሲ ኦፍ ኮሊዥኑ ትንሽ ነው። ሞር ፓውደር የሆነ ደግሞ ፓርቲክል በጣም ብዙ የሆነ ኮሊዥን ይኖረዋል ማለት ነው እና በዚህ መሰረት ዲክሪዝ ያደርጋል። ትክክል ነው። ቢ as the concentration of reactants increase የሪአክታንት ኮንሰንትሬሽን ኢንክሪዝ ቢያደርግ ሬት ይጨምራል። because ሬት ፎርሙላ ምንድነው? ሬት which is equal to change in concentration of reactant or product ማለት ነው። ወይም change in concentration divided by what change in T ነው። ለምሳሌ certain reactant A give us product P ቢሰጣችሁ if the concentration of A increase ቢያደርግ formation of product fast ይሆናል ማለት ነው፣ ይጨምራል ማለት ነው። ስለዚህ የconcentration of reactant increase ሲያደርግ rate of the reaction increase ያደርጋል except zero order. yes zero order ላይ ሬት አይጨምርም። ምክንያቱም ሬትን ሲገልጹ rate which is equal to K times what concentration of certain reactant and power rising in terms of order ማለት ነው። power rising x ነው የምንለው። ስለዚህ የዚህ ኮንሰንትሬሽን ላይ ዲፔንድ ሆነ except zero order ማለት ነው። so the answer is B ምንድነው ማለት ነው? ትክክል ነው ማለት ነው። C as temperature increase the rate of reaction decrease. generally increasing temperature for solid and liquid reactant rate increase ያደርጋል። ቴምፕሬቸር ሲጨምር ግን ዲክሪዝ አያደርግም። ለጋዞች with increasing temperature especially for exothermic reaction increasing temperature not favorable for good formation of product ማለት ነው። ሃሪ ፕሮዳክት እንዲመረት አይፈቅድም። ለኤግዞተርሚክ ሪአክሽን ቴምፕሬቸር መጨመር የለብንም። for endothermic reaction increasing temperature formation of product is favorable or reaction have high speed ከፍተኛ ስፒድ ይኖረዋል ማለት ነው። ስለዚህ ቴምፕሬቸርን ጠቅለል ባለ መልኩ increasing temperature rate of reaction እንዲጨምር ያደርጋል ማለት ነው። እንደውም አንድ ነገር አለ certain reaction ላይ በየ10 ዲግሪ ሴልሺየስ ቴምፕሬቸር ቢጨምሩ ሬቱ ዳብል ይሆናል ነው። በየ10 ዲግሪ ሴልሺየስ ለምሳሌ መጀመሪያ 10 ዲግሪ ሴልሺየስ ቢሆን ወደ 20 ዲግሪ ሴልሺየስ ከፍ ብታደርጉት ሬቱ 2 ታይምስ ነው የሚሆነው ማለት ነው። እና ቴምፕሬቸር መጨመር ሬትን እንዲጨምር ያደርጋል ማለት ነው። ግን ታይፕስ ኦፍ ሪአክታንት ይወስነዋል። ጋዝ ነው ወይስ ሊኩዊድ ነው ወይስ ሶሊድ የሚለው ነገር
ኢንዶተርሚክ ነው ወይስ ኤግዞተርሚክ የሚለው ነገርም ይወስናል። ዲ ኤ ካታሊስት ኦልዌይስ ስፒድ አፕ ዘ ሬት ኦፍ ሪአክሽን። ሁለት አይነት ካታሊስት አለን። ካታሊስትን በሁለት መልክ ነው የምናውቀው። most of the time እኛ ካታሊስት are a substance that are not interfere in the product of reaction ብለን እንጠራቸዋለን። but catalyst speed up rate of reaction by lowering or decreasing activation energy or by minimizing activation energy the speed up rate of reaction. rate of reaction speed ማለት ነው መጨመር ነው። ስለዚህ ሁለት አይነት ካታሊስቶች አሉ። አንደኛ ፖዚቲቭ ካታሊስት ብለን የምንጠራቸው አሉ። እነሱ ዋት ኔጌቲቭ ካታሊስት ብለን እንጠራቸዋለን። ፖዚቲቭ ካታሊስት የካታሊስት ዩዝድ ቱ ስፒድ አፕ ሬት ኦፍ ሪአክሽን ባይ ሚኒማይዚንግ አክቲቬሽን ኤነርጂ ኦር ሪኳየር ኤነርጂ። ሪኳየር የሆነው ኤነርጂ ወይንም አክቲቬሽን ኤነርጂ ሚኒማይዝ በማድረግ ሬት ኦፍ ሪአክሽን ስፒድ አፕ የሚያደርጉ ፖዚቲቭ ካታሊስት ብለን እንጠራቸዋለን። እነዚህ የአንድን ኬሚካል ሪአክሽን ስፒዱ እንዲጨምር ከፈለግ አክቲቬሽን ኤነርጂውን ሚኒማይዝ የሚያደርጉ ካታሊስት መጠቀም ነው። ሁለተኛ ሪአክሽኑ ደግሞ ሬቱን ዲክሪዝ እንዲያደርግ ከፈለግ ኔጌቲቭ ካታሊስት ኦር ኢንሂቢተር መጠቀም ነው። እነሱን በሚጠቀሙበት ጊዜ ኔጌቲቭ ካታሊስት ስሎው ዳውን ሬት ኦፍ ሪአክሽን ባይ ኢንክሪዚንግ አክቲቬሽን ኤነርጂ። አክቲቬሽን ኤነርጂውን በመጨመር ሬት ኦፍ ሪአክሽኑ ማድረግ ነው ሎወር ማድረግ መቀነስ ነው የነዚህኞቹ ስራ ማለት ነው። ስለዚህ ሁልጊዜ ካታሊስት ሬት ኦፍ ሪአክሽን ስፒድ አፕ ሳይሆን ማድረግ የሚችሉት ዲክሪዝም ያደርጋሉ። we have positive catalyst and also negative catalyst. so the answer is A and B ነው ማለት ነው። ሁለቱም መልስ ነው። ኦል የሚል ነገር የለም፣ ግን ሁለቱም ምርጫዎች ኤግዛክት መልሶች ናቸው። ሲናዲ ግን መልስ አይደለም ማለት ነው። question number 7 which of the following does not affect the rate of chemical reaction? rate of chemical reactionን አፌክት የማያደርገው የትኛው ነው? A temperature is one main factor ነው። B catalyst rate of reaction affect ያደርጋል by lowering activation energy ማለት ነው and by increasing activation energy በሁለት አይነት መንገድ rate of reaction affect ያደርጋል። C concentration rate of reaction affect ያደርጋል። D none all are a factor of rate of reaction ናቸው። A B C ብለን የምንጠራቸው surface area, temperature, catalyst, concentration and pressure can affect rate of reaction። አምስት ቫሪያብሎች ናቸው ማለት ነው። surface area, temperature, catalyst, concentration and pressure። okay, question number 8 according to the transition state theory reactant must be dash in order to form product። በትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ማለት after a formation of complex ወይም activity complex ፎርም ከተደረጉ በኋላ reactant must be collide each other። ያንዳንዳቸው ፕሮዳክት ፎርም ለማድረግ መጋጨት አለባቸው። A ከቢ ኢን ኮንታክት መሆን አለበት። ከዛ በኋላ ፕሮዳክት ፎርም የሚደረገው። ስለዚህ according to transition state theory reactant must be collide in order to form product. A collide, yes, collide it. B go over an energy barrier. Collision state theory, sorry. Question number 8. According to transition state theory, reactant must dash in order to form product. ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ስንል ሃይ ኤነርጂ ባሪየር ያለበት ነው። ጎቱ ማክሲመም ኤነርጂ ባሪየር ወይም ከፍተኛ ኤነርጂ ኮምፕሌክስ ላይ መድረስ አለባቸው። ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ይህን ነው የሚያጠናልን። ኮሊዥን ስቴት ቲዮሪ ወይም ሪአክሽን ቲዮሪ ብለን ከምንጠራቸው ኮሊዥን ስቴት ቲዮሪ ስቴት የሚያደርግልን ሪአክታንት መስት ቢ ኮላይድ ኢን ኦርደር ቱ ፎርም ፕሮዳክት ነው። ይህ ኮሊዥን ስቴት ቲዮሪ ነው። ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ግን ምንድነው የሚነግረን? ምንድነው ሪአክታንት ወስቱ ዋት ሃይ ኢነርጂ ባሪየር እሱ ላይ መድረስ አለባቸው። ኤ ኮላይድ ዲስ ኮሊዥን ስቴት ቲዮሪ ነው። ቢ ጎ ኦቨር አን ኢነርጂ ባሪየር እሱ ላይ ከፍተኛ ኢነርጂ ኮምፕሌክስ ላይ መድረስ አለበት። ምክንያቱም ሪአክታንቶች ፕሮዳክት ፎርም ለማድረግ ዚስ ዋን ኢዝ ኢነርጂ ዋይ ኮምፖነንት ኢነርጂ ብለን እንጠራለን። ኢኒሻሊ ስሞል አማውንት ኦፍ ኢነርጂ ቢኖራቸው ሰርቴን ኢንዶተርሚክ ሪአክሽን ብትወስዱ
ማክሲመም ኢነርጂ ግዴታ ያስፈልጋቸዋል። ግዴታ እነዚህ ሪአክታንቶቹ ምን ላይ መድረስ አለባቸው? ጎ ኦቨር እዚህ ላይ መድረስ አለባቸው። ይህን ፖይንት ላይ ወይም ኢነርጂ ባይኖሩ ማክሲመም ኢነርጂ ላይ መድረስ አለባቸው። ከዛ በኋላ ነው ሪአክታንት ኤ ኮምፕሌክስ የሆነው ከሪአክታንት ቢ ኮምፕሌክስ ጋር ሁለቱ ኮላይድ አድርገው ፕሮዳክትን ፎርም የሚያደርጉ ማለት ዚስ ዋን ኢዝ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ቢ ነው። ሲ ሃቭ ሎወር ፍሪ ኢነርጂ ዛን ዘ ፕሮዳክት። ትራንዚሽን ስቴቱ አነስተኛ ኢነርጂ ነው። ትራንዚሽን ስቴት ማክሲመም ኢነርጂ ነው ያለው ከሁሉም ማለት ነው። ዲ ቢ ካታላይዝድ ግዴታ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ሪአክታንቶች ካታላይዝድ መደረግ አለባቸው አይደለም የሚለው። ስለዚህ መሆን ያለበት ምንድን ነው? ሪአክታንት ከኦቨር አን ኢነርጂ ባይረር ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ኩዌስችን ነምበር 9 the rate of chemical reaction that is independent of concentration is zero order ነው። rate of reaction independent of concentration rate which is equal to rate constant of a certain reactant A with the power rising 0 ማለት ነው። ይሄ ዜሮ ኦርደር ነው። this one is independent of concentration concentration ላይ ዲፔንድ አይሆንም። ምክንያቱም any number the power of 0 it is 1 so rate for zero order always which is equal to rate constant ከሬት ኮንስታንት ጋር ኢኳል ነው ማለት ነው። for first order rate which is equal to rate constant for first order a the power of 1 ነው። if the concentration of a initial ማለት ነው 2 times ቢሆን ዳብል ብታደርጉት ሬቱም 2 ታይምስ ይመጣ ማለት ነው። ስለዚህ this one is concentration dependent ነው። ሰከንድ ኦርደርም እንደዚሁ። ስለዚህ concentration ላይ ዲፔንደንት የሆነው ዜሮ ኦርደር ነው። A ሰከንድ ኦርደር ናት፣ B ዜሮ ኦርደር so the answer is ዜሮ ኦርደር። ፈርስት ኦርደር ዲፔንደንት ነው ዲነን the answer is ዜሮ ኦርደር reaction are independent of concentration. Formation of an activated complex is explained by formation of an activated complex is explained by በምንድን ነው ኤክስፕሌንድ የሚደረገው? ፎርሜሽን ኦፍ አን አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ማለት ነው። ኤ ሞለኪላር ኪኔቲክስ ቲዮሪ፣ ቢ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ። ሳንሰር ኢዝ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ። አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ማለት ሌላኛ ስሙ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ነው ወይም ትራንዚሽን ስቴት ነው። አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ ምንድነው? ማክሲመም ኢነርጂ ያለበት ፖይንት ነው ወይንም ሾርት ሊቭድ ፖይንት ናት ማለት ነው። ስለዚህ ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ስለ አክቲቬትድ ኮምፕሌክስ የሚያጠና ነው አንደኛው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሪአክታንት ኦቨር አት ማክሲመም ኢነርጂ ባረር እሱ ላይ መሆን አለበት ማለት ነው። ሲ ቫላንስ ቦንድ ቲዮሪ መልሳችን ያው ትራንዚሽን ስቴት ቲዮሪ ይባላል ማለት ነው። ዲ ኮሊዥን ቲዮሪ። ኮሊዥን ቲዮሪ in order to form a good product reactant must be collide each other ነው ኮሊዥን ስቴት ቲዮሪ ማለት። ኦኬ ወደ ቀጣይ ጥያቄ እንግባ። consider the following reaction mechanism. You have first step, second step and third step. First step, dinitrogen pentaoxide decompose to nitrogen dioxide plus nitrogen trioxide. This one is fast reaction. And also step 2, nitrogen dioxide react with nitrogen trioxide give us nitrogen monoxide plus nitrogen dioxide plus oxygen. This one also slow step. Nitrogen trioxide react with nitrogen monoxide give us what? Nitrogen dioxide. This one is fast step. The question is that which step is rate determined step? የትኛው ስቴፕ ነው ሬቱን ዲተርማይን ሊያደርግልን የሚችለው ማለት ነው። ሁልጊዜም ሬት ዴተርማይን ስቴፕ በምንጠራው ፎር ኤ ሰርቴን ሜካኒዝም ሪአክሽን ከሆነ ወይም ሪአክሽን ዛት ሃቭ ዲፈረንት ታይፕስ ኦፍ ኤሌመንታሪ ሪአክሽን ላይክ ዚስ ዋን አንዱ ፋስት አንደኛው ስሎ ሌላኛው ደግሞ ፋስት እንደዚህ የሚሆን ከሆነ የዚህን ሜካኒዝም ሬቱን ዴተርማይን ሊያደርግልን የሚችለው ስሎስት ስቴፕ ነው። ሶ ዘ ሰከንድ ስቴፕ ኢዝ ዘ ስሎስት ስቴፕ and also determine rate of reaction determine ያደርጋል ማለት ነው። second step ማለት ነው። so the answer is second step C ማለት ነው። the second step is rate determine step or slowest step used for determine rate of reaction. Question number 12 of the following statement is
correct. A reaction with high activation energy are fast ይለናል። it is false. አንድ ሪያክሽን ፋስት ነው ለመባል slowest activation energy መኖር አለበት። ምክንያቱም ለምሳሌ ካታሊስት used for speed up rate of reaction by minimizing or by lowering activation energy ነው። activation energy በመቀነስ ለምሳሌ ካታላይዝድ እና አንካታላይዝድ ሪአክሽኖች ሁለቱንም ግራፍ ላሳያችሁ። ይሄኛው ግራፍ ይኖራችሁና ሌላ ግራፍ ደግሞ ሁለቱን ተወስዱ። እቺኛይቱ ካታላይዝድ ትባላለች። ይሄኛው ደግሞ አንካታላይዝድ ነው። እንግዲህ ካታሊስት ብለን የምንጠራቸው ሬት ኦፍ ሪአክሽን ስፒድ አፕ የሚያደርጉ ነው። ስፒድ አፕ ሲያደርጉ ግን አክቲቬሽን ኤነርጂውን ምን በማድረግ ማለት ነው? ሚኒማይዝ በማድረግ ቀንሰውት ማለት ነው። በጣም ሚኒማይዝ በማድረግ ስለዚህ ስሞለስት አክቲቬሽን ኤነርጂ ሃይ ስፒድ ነው ያለው ማለት ነው። ከፍተኛ ስፒድ አለው። ማክሲመም አክቲቬሽን ኤነርጂ ያለው ደግሞ ስሎስት ስቴፕ ይባላል ወይም ስሎ ስፒድ ነው ያለው ማለት ነው። ስለዚህ ሪአክሽን ዊዝ ሃይ አክቲቬሽን ኤነርጂ ምንድናቸው? አር ፋስት የሚለው ኢትስ ፎልስ ስሎ ናቸው። እሺ ቢ ኮሊዥን ቢትዊን ሪአክታንት ፓርቲክል ዊዝ ኢንሰፊሽንት ኢነርጂ ሰክሲስድ ኢን ፎርሚንግ ዋት ፕሮዳክት ኮሊዥን ቢትዊን ሪአክታንት ፓርቲክል ዊዝ ኢንሰፊሽንት ኢነርጂ ከተባለ ኢን ኦርደር ቱ ፎርም ፕሮዳክት ዋን ሪአክሽን ሪኳየር ኦር ዊ ሃቭ ስሪ ታይፕስ ኦፍ ፕሪኮንዲሽን ሶስት አይነት ፕሪኮንዲሽኖች አሉ። ኢን ኦርደር ቱ ፎርም ፕሮዳክት ወይም ሪአክሽን ፕሪኮንዲሽን ብለን የምንጠራቸው ሶስት ኮንዲሽኖች አሉ። ዘ ፈርስት ኮንዲሽን ኢዝ ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን ነው። ፕሮፐር ኦሪየንቴሽን ኦፍ ሪአክታንት ፓርቲክል ወይም ሰርፌስ ኤሪያ ያስፈልገናል ለማለት ነው። ሁለተኛው ሰፊሽንት ኢነርጂ ኢፍ ዊ ሃቭ insufficient amount of energy in order to form product it require activation energy ስለዚህ activation energy ያስፈልገዋል። በአነጋገር sufficient energy ያስፈልጋል። ሶስተኛው ምንድነው የሚያስፈልገን? reactant must be collide each other እነዚህ ሶስት ፕሪኮንዲሽኖች in order to form a product ፎርም ለማድረግ ሶስት ኮንዲሽኖች ያስፈልጉናል። proper orientation of reactant particle, sufficient amount of energy and collision ቢትዊን ሪአክታንት ፓርቲክል እነዚህ ሶስቱ ግዴታ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ኢንሰፊሽንት አማውንት ኦፍ ኢነርጂ ፕሮዳክት ፎርም እንድናደርግ አይፈቅድልንም ማለት ነው። ምክንያቱም ኮሊዥን ሊኖረው አይችልም ማለት ነው። ኮሊዥን መኖር ስለማይኖር ፕሮዳክት ፎርም አይደረግም ማለት ነው። ሲ a catalyst can decrease the rate of a chemical reaction by changing the pathway of activation energy. yes pathway of activation energy በመቀነስ ማለት ነው። ሬት ኦፍ ሪአክሽን ምን ያደርጉታል ማለት ነው? ስፒድ አፕ ያደርጉታል። በተለይ ሬት ኦፍ ሪአክሽን ኢንክሪዝ የሚያደርጉት አክቲቬሽን ኤነርጂውን ሚኒማይዝ በማድረግ ነው። ስለዚህ a catalyst can decrease the rate of a chemical reaction by changing the pathway of activation energy. የአክቲቬሽን ኤነርጂ ፓዝዌይን ይቀይሩታል። ለምሳሌ አንካታላይዝዱ ከፍተኛ ኤነርጂ ይኖረዋል። ካታላይዝድ የሆነው ሪአክሽን ደግሞ ስሞለር አማውንት ኦፍ አክቲቬሽን ኤነርጂ ይኖረዋል ማለት ነው። ሶ ዘ አንሰር ኢዝ ሲ። መልሳችን ሲ ነው ማለት ነው። ዘ አንሰር ኢዝ ሲ። ኩዌስችን ነምበር 13 which of the following is false? ፎልስ የሆነው መልሱ ነው የሚለው ኤ the smaller the activation energy the slower reaction tends to be ይለናል። smaller activation energy the fastest reaction tends to be። እሺ አነስተኛ አክቲቬሽን ኤነርጂ ያለው ማለት ሪአክሽኑ ፋስት ነው ማለት ነው። ቢ in general reaction rate increase with increasing in temperature. yes it is true. C the heat of reaction is the difference between the energy of the product and the energy of the reactant ማለት ነው። yes it is true. heat of reaction ምንለው ይሄኛው የሪአክሽን ግራፍ ኢንዶተርሚክ ወይም ኤግዞተርሚክ ቢሆን በዚህ አይነት መልክ ከመጥላችሁ this one is product ይሄኛው ኢነርጂ ኦር ሂት ኦፍ ሪአክሽን ለምሳሌ የምንጠቀመው ኢነርጂ ባሬድ ነው። ይሄኛው ኤ ፕላስ ፒ ቢሆን በዚች ላይ የምትመለከቱኝቱ ሂት ኦፍ ሪአክታንት ትባላለች። this one is ሂት ኦፍ ፕሮዳክት ነው። ሶ ይሄ ቼንጅ ደግሞ ሂት ኦፍ ሪአክሽን ይባላል። ሂት ኦፍ ሪአክሽን which is equal to ሂት ኦፍ ፕሮዳክት ማይነስ
ሂት ኦፍ ዋት ሪአክታንት ነው። ተፕሮዳክት ላይ ሪአክታንት ስቀንሱ የምታገኙት ኢነርጂ ምን ተብሎ ይጠራል? ሂት ኦፍ ሪአክሽን ባት ኢዝ ትሩ። D all of the above, so the answer is the smaller the activation energy the slower reaction tends to be ይለናል። it is fastest ነው የሚሆነው ማለት ነው። expression for the following reaction ይለናል። የትኛው ፔር ነው? A 2 mol of ozone give us 3 mol of oxygen። የዚህን ሬት ኤክስፕሬሽን in terms of stoichiometrical coefficient ሲሰሩ if you have a certain reaction A reactant A with coefficient A ማለት ነው plus B reactant B with coefficient B give us C product C ማለት ነው and D coefficient small ወይም lower ኬዞቹ coefficient ናቸው upper case ብዬ ያስቀምጥኩላችሁ ደግሞ reactant እና product ናቸው። this one is reactant and this one is product but rate for reactant represent with negative sign because reactant disappear themselves and product appear። ስለዚህ rate which is equal to rate express ታደርጉ negative concentration of change concentration of A over what coefficient of A times change in T which is equal to negative concentration of B over what coefficient of B with change in T which is equal to positive concentration of C over coefficient of C times change in T which is equal to concentration of D over what D times change in T የሚል ፎርሙላ አለችን። the same is true for this reaction እኛ ስናስቀምጥ ማለት ነው rate which is equal to ምናደርጋለን concentration of ozone it is negative concentration of ozone divided by what 2 times change in T which is equal to positive concentration of oxygen over 3 times change in T ማለት ነው። ስለዚህ ለዚህ ሪአክሽን ብዙ አይነት ምርጫዎች ያስቀምጥላችኋል መጽሐፋችሁ ላይ ሁለት አይነት ምርጫዎች ናቸው አሉት። እኔ ለመጻፍ ስላልተመቸኝ ነው። ግን ሬቱን ለመግለጽ ከፈለግ ለሁለቱም እናስቀምጡ። rate for ozone which is equal to negative concentration of ozone it is change in concentration ነው that means 2 times change in T ነው የምንለው። for oxygen ደግሞ this one is ለኦዞን ነው። ለኦክሲጅን ደግሞ ስጽፉ rate it is positive concentration of oxygen because product appear ነው የሚያደርጉት so 3 times what change in T ነው የምታደርጉ ማለት ነው። ይሄ መልሳችሁ ነው። ምርጫ ላይ ያለውን መምረጥ ትችላላችሁ እናንተ። question number 16 the greatest increase in the rate for the reaction between X and Z with rate R K times concentration of X Z square will be caused by ይላል። greatest increasing the rate of reaction ነው የሚለን with respect to X and Z ማለት ነው። በሁለቱ እናያለን። ስለዚህ rate low rate which is equal to rate constant K times concentration of X times concentration of Z the power of what 2 ማለት ነው። A ላይ doubling the concentration of Z ነው የሚለን ትክክል ነው። concentration of Z ዳብል ብታደርጉት በአራት እጥፍ ሬት ይጨምራል። ሬቱ በአራት እጥፍ ነው የሚጨምረው። ምክንያቱም ሬት which is equal to concentration of rate constant times concentration of X power rising 1 times concentration of Z power rising of 2 ብላችሁ if the concentration of X ዳብል አድርጋችሁ የዚህን ኮንስታንት ብታደርጉ ሬቱ ዳብል ነው ሊያደርግላችሁ የሚችለው። but concentration of Z ደግሞ ዳብል ብታደርጉት ሬታችሁ በአራት እጥፍ ይጨምራል። ምክንያቱም 2 the whole square ነው የሚሆንባችሁ። ያ ማለት 4 times of the previous ነው የሚሆነው። ስለዚህ ትልቅ መጠን የሚጨምረው ማንኛው ነው ማለት ነው? doubling the concentration of Z ብለን እንጠራለን ማለት ነው። B doubling the concentration of X ነው። የኤክስን ኮንሰንትሬሽን ዳብል የሚለው አይሆንም። ሶ መልሳችን ይሄ ነው። C tripling the concentration of X ምንም ለውጥ አያመጣም። 3 እጥፍ ነው ሊጨምርልን የሚችለው። ዳብል ስታደርጉት ዳብል ነው። ትሪፕል ስታደርጉት ትሪፕል ነው የሚሆነው። ፈርስት ኦርደር D lowering the temperature ስለሱ የምናውቀው ኢንፎርሜሽን የለንም። ምክንያቱም ቴምፕሬቸር ሬት ኦፍ ሪአክሽን አፌክት የሚያደርገው በመጀመሪያ ታይፕስ ኦፍ ሪአክሽን መለየት አለብን። ስለዚህ መልሳችን ኤ ነው ማለት ነው። question number 17 the oxidation of iodide ion by hypochlorite ion occur by the 3-step mechanism in aqueous solution. The first step you have
ሃይፖክሎራይት ተሰጥተናለች። ዲዞልቭስ ዋተር ሃይፖክሎሪየስ አሲድ ፕላስ ሃይድሮክሳይድ አዮን ፎርም ያደርጋል ነው የሚለን። ስቴፕ 2 አዮዲን ማይነስ ወይም አዮዲን አዮን ሪአክት ዊዝ ሃይፖክሎሪየስ አሲድ ጊቫስ ሃይፖ አዮዳይ ይችኛይቱ ፕላስ ዋት ክሎሪን ማይነስ ይለናል። ስቴፕ 2 ስቴፕ 3 ይሄኛው ሃይፖ አዮዴስ ፕላስ ሃይድሮክሳይድ አዮን ጊቫስ አዮዳይት አዮን ማለት ነው። ፕላስ ዋት ወተር ይኖረናል። እና ጥያቄው ምንድን ነው? the intermediate species in the reaction is or are ነው የሚለው። ኢንተርሚዲየት እና ሁለት ነገሮች መለየት አለባቸው። ካታሊስት ኤንድ ኢንተርሚዲየት። ካታሊስት ብለን የምንጠራቸው ሁልጊዜም የሚሆነው ምንድን ነው? ኮንሱምድ አፒር ነው የነሱ ኮንሱምድ አፒር ነው ወይም ኮንሱምድ ፕሮዱስ ናቸው ካታሊስት ማለት። ኢንተርሚዲየት ብለን የምንጠራው ደግሞ ፕሮዱስ ኮንሱም ነው። በመጀመሪያ ሪአክታንት ላይ ይገኛሉ። ለምሳሌ እንውሰድና ፕሮዳክት ላይ ፕሮዱስ ሆነ ግን ኮንሱም ተደረገ። ላይ እንደምታዩት መጀመሪያ ተመረተ፣ ሁለተኛው ስቴፕ ላይ ግን ኮንሱም ተደረገ፣ በሪአክታንት ሳይድ ተገኘ። ከዛ እንዲያ ደግሞ ይሄ በመጀመሪያ ፕሮዱስ ተደረገ፣ ፋይናሊ መሆኑ ማለት ነው ኮንሱም ተደረገ። ዲስ ዋን ኢዝ ኢንተርሚዲየት። ኢንተርሚዲየት ማለት ሁልጊዜም ፕሮዱስ ኮንሱም ነው። ካታሊስት ደግሞ ኮንሱምድ ፕሮዱስ ነው። መጀመሪያ ላይ በሪአክታንት ሳይድ ይገኛሉ፣ ፋይናሊ ፕሮዳክት ሳይድ ላይ ይገኛሉ ማለት ነው። ለምሳሌ ሃይድሮክሳይድ ፕሮዱስ ይልና እዚች መጀመሪያ ፕሮዱስ ተደረገ፣ ግን እዚ ፋይናሊ ላይ እንደገና ኮንሱም ተደረገ። ፕሮዱስ ኮንሱም ነው የተደረገው። ስለዚህ ሶስት ኢንተርሚዲየቶች አሉ ማለት ነው። ምንድን ናቸው? አንደኛ HIO HOCl and OH ማይነስ አር ኢንተርሚዲየት ናቸው። ቦት ሳይድ በሪአክታንት እና ፕሮዳክት ይገኛሉ። ፕሮዳክት ሪአክታንት፣ ፕሮዳክት ሪአክታንት፣ ፕሮዳክት ሪአክታንት በሁለቱም ሳይድ ይገኛሉ ማለት ነው። እነዚህ አይነት ነገሮች አሁን ሰምሽን ሪአክሽን ብትወስዱት OCl ማይነስ ፕላስ ወተርም እዚ ላይ መጥፋት ይችላል። ይሄኛውም እንደዚያ መልክ ነው። ስለዚህ OCl ማይነስ አለችን፣ OCl ማይነስ ፕላስ ዋት አዮዲን ማይነስ አዮን ማለት ነው። ጊቫስ IO ማይነስ ፕላስ ክሎሪን ማይነስ። ይሄ ኔት ሪአክሽኑ ነው። ግን ሌሎቹ እነዚህኞቹ ኢሊሚኔት ያደረግናቸው ስለሆኑ ኢንተርሚዲየት ብለን እንጠራቸዋለን ማለት ነው። ኢንተርሚዲየት። ስለዚህ አንሰር ኢዝ ኦል ኦፍ ዘ አባቭ ዲ ማለት ነው። ኩዌስችን ነምበር 18 the reaction of nitric oxide with hydrogen at 1000 Kelvin is, you have the reaction 2 mole of nitrogen monoxide or nitric oxide plus 2 mole of hydrogen give us nitrogen gas plus 2 mole of water. The rate of the disappearance of nitrogen monoxide is rate which is equal to 5 times to the power minus 5 mole per liter second. Inverse math. What is the rate of formation of nitrogen molecule ነው። ይሄን ለመስራት ሬት which is equal to ስታስቀምጡ ሬት which is equal to concentration of reactant this one nitrogen monoxide ኔጌቲቭ ነው change concentration nitrogen monoxide over what 2 change in T ማለት ነው which is equal to negative concentration of hydrogen over what 2 change in T. By the way, rate of disappearance of nitrogen monoxide and hydrogen gas equal ነው because they have stoichiometrical coefficient equal number ነው ያላቸው ሁለቱም ማለት ነው። which is equal to rate of formation of nitrogen molecule divided by what change in T ራሱን ጭሎ በኮኤፊሽንት ደረጃ ማለት ነው። ምንም ለውጥ የለውም የሱ which is equal to concentration of water it is positive divided by what 2 times change in T እናደርጋለን። አሁን የዚህኛው ኮንሰንትሬሽን ነው ሬት የሃይድሮጅን ሬት እና የፎርሜሽን ኦፍ ዋተር ሬት ኢኳል ነምበር ነው። በት የናይትሮጅን ጋዝ ግን ይለያ ማለት ነው። ሶ ሬት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ናይትሮጅን ጋዝ ይሄኛው ብቻ ማለት ነው which is equal to rate of disappearance of what nitrogen monoxide over what 2 times of change in T ማለት ነው። ይችኛይቱ ቫልዩ it is a number ተሰጥቶናል። ስንት ናት? 5 times to the power of minus 5 ነው የተሰጠን።
ስለዚህ ሬት ስታስቀምጡ ይችን ቁጥር ቦታ መተካት ነው። ስለዚህ ሬት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ናይትሮጂን ጋዝ which is equal to 5 times to the power of minus 5 divided by 2 you have 2.5 times to the power of minus 5 ማለት ነው። so the answer is A ማለት ነው። መልሳችን A ይሆናል ማለት ነው። okay question number 19 ለኔ ላይ question number 19 ነው ያልኩት። I think በእናንተ በመጻፋችሁ question number 21 ላይ ነው ማለት ነው ያለው። ጥያቄው ምንድነው? the rate at a given specific time instant concentration with instant of time or with specific time instantaneous rate ወይንም ስፒድ ብለን እንጠራዋለን። A average ነው የተባልነው። እሱ average ነው። initial and final difference per change in T average ነው ይሄኛው ማለት ነው። B rate of reaction እንለዋለን። C instantaneous rate D formal rate ይለናል። so specific time ከተባላችሁ ወይም fraction of time instant concentration with instant of time ከሆነ it is instantaneous rate ብለን እንጠራዋለን እና መልሳችሁ C ነው ማለት ነው። specific time ስለሚል ማለት ነው። question number 20 በእናንተ በመጻፋችሁ question number 19 እንደማለት ነው። a first order reaction B give us P በጣም ወሳኝ ጥያቄ ነች። ጥያቄ ለየት የሚያደርጋት ጥያቄ ነው ከሁሉም ጥያቄዎች ማለት ነው። a first order reaction B give us P has a half life of 100 seconds. Whatever the quantity of the substance B involved in a particular reaction which of the following is true ነው የሚለን። ያንደረችው ምርጫ ማረጋገጥ አለብን መልሱን ለማግኘት ማለት ነው። ስለዚህ A ላይ ብትወስዱ ለምሳሌ አሁን a certain first order reaction የተሰጠን reactant B changes to product P ነው የተባልነው። የኮንሰንትሬሽኑ B የፈለጋችሁት ነምበር ቢሆንም እንኳ at 100 second it is half life of reaction ነው። የሪአክሽኑ half life time ነው ማለት ነው። ስለዚህ ጥያቄው ትሩ የሆነውን ነገር ስመርጡ the reaction goes to completion ማለት ነው። ኮምፕሊት ለማድረግ 200 ሰከንድ ይወስድበታል ይላችኋል። ይሄን ለመስራት እንችላለን። በመጀመሪያ you have to find rate constant K first half life time ማለት ነው for first order which is equal to 0.693 divided by K ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ሬት ኮንስታንት K ብለን የምንጠራው 0.693 divided by what T half ነው የሚለን ለቲ half እናካፍላለን ማለት ነው። ያ ማለት T half አድርጋችሁን ያስቀምጡ። ይችኛይቱ T half ትባላለች ማለት ነው። ኢኒሻል ኮንስትሬሽን የምናውቀው ጉዳይ የለም ግን የራሳችን ነምበር መስጠት whatever any quantity ነው የተባለው the quantity ይብለናል። ስለዚህ እዚህ ላይ ተተኩ 6.93 times to the power of minus 3 ታገኛላችሁ ማለት ነው። እቺን ያክል ሬት ኮንስታንት K ይኖረናል ማለት ነው። ስለዚህ A ላይ ለመስራት the reaction goes to completion complete ለማድረግ ማለት ነው into 100 second ነው የሚለን we have rate constant K 6.93 times to the power of minus 3 ነው። ግን እውነት በ200 ሰከንድ ይሄ ሪአክሽን ኮምፕሊት ያደርጋል ይጨርሳል? እሱን ለማረጋገጥ ፈርስት ኦርደር ኢንቴግሬት ፎርሙላ ተጠቀማላችሁ። ln of concentration at a time of T divided by initial concentration A naught which is equal to minus K T የሚል ፎርሙላ አለን። K ደግሞ አግኝተናል። K ማለት ስንት ነው? 6.93 multiply by what 10 the power of minus 3 ተባብለናል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን at a time of T ወይም at a time of 200 second the concentration of P remain value is 0 እንደማለት ነው። ኮምፕሊት ማለት ምንም አይነት value 0 እንደማለት ነው። ስለዚህ እሱን ለማረጋገጥ በ200 ሰከንድ ውስጥ ምን ያህል ኮንሰንትሬሽን እንደቀረ ማወቅ እንችላለን። ኮንሰንትሬሽን at a time of T ማለት ነው። እቺኛይቱ 80 ብለን እንጠራት
at a time of t ወይም remain concentration 80 ለማለት ናት እችኛቱ a ኖት በመምጣት initial concentration ነው ለምሳሌ initial concentration let any value ስለተባል initial concentration of b ማለት ነው የቢኛ የብላይ ጠራ ነው ወይም የa b ያላችሁትን a ማለት ትችላላችሁ የሱ concentration 1 ሞላር በሉ ለካልኩሌሽን እንዲመች ከዛ k ያላችሁ ታይም t ያላችሁ ይሄን ኢኒሻል ኮንሲደሬሽን 1 ሞላር አድርጋችሁ ኮንሲደሬሽን አት ታይም ኦፍ ቲ እንፈልገው ስለዚህ ይሄን መጣለን ላን ኦፍ ኮንሲደሬሽን አት ታይም ኦፍ ቲ ኦቨር ኢኒሻል ኮንሲደሬሽን ኢት ኢዝ 1 ሞላር ማለት እንችላለን which is equal to ምን ይመጣል ይሄ minus k ማለት minus 6.93 multiplied by times 200 second እንደዚህ እናስቀምጣለን ይሄ 1 ማለት እንደነበረ ነው ሶ ኮንሰንትሬሽን አት ታይም ኦፍ ቲ እዚህ ላይ የሚቀረን እቺ 1 እንደማለት ነው ላን ኦፍ a at time of t which is equal to negative 6.93 times to the power of minus 3 multiplied by what 200 second ነው የቀረን ማለት ነው ስለዚህ ላን ኦፍ ኮንሰንትሬሽን a at time of t which is equal to negative 6.93 times to the power of minus 3 multiplied by what 200 second 200 second ሆና ማለት ነው ይህ ማለት ደግሞ concentration at a time of t which is equal to is the power of this number ይሄ number is the power ብናደርግ ይመጣልና ማለት ነው ስንት ይመጣል 0.693 multiply by 2 power ይመጣላችኋል but this is negative sign ይህ ደግሞ ከምን ጋር እኩል ነው ከ0.25 ሞላር ጋር ይመጣላችኋል ማለት ነው ስለዚህ በ200 ሰከንድ ውስጥ ሪአክሽኑ ያበቃል ማለት ነው 0.25 ሞላር ይቀረናል በነገር 25% ይቀረናል ማለት ነው 25% ስለዚህ a ፎልስ ነው ትሩ የተባለ ነገር እዚህ ላይ አይደለም ማለት ነው a ፎልስ ነው ማለት ነው b ላይ እንስራ b ምን ይለናል the quantity of remain after 200 second is half of what remain after 100 second ማለት ነው initial concentration a which is equal to 1 molar ካላችሁት half of concentration of a ግማሹ ማለት ነው ወይም በ100 ሰከንድ ውስጥ half life ስለተባል የኢኒሻሉ መጀመሪያ የነበረው ኢኒሻሉ ግማሽ ይኖራል ዛትሚ 0.5 አለ ማለት ነው ነገር ግን ቢ ላይ በ200 ሰከንድ የምታገኙት ነው የሚለን በ100 ሰከንድ half life ላይ የሚገኘውን ኮንሰንትሬሽን ግማሽ ይሆናል yes 0.25 ሞላር መጥቶልናል በ200 ሰከንድ ውስጥ የመጣ 0.25 ሞላር ነው በ100 ሰከንድ ግን የሚኖራችሁ ስንት ነው ማለት ነው 0.5 ነው እሱን ቼክ ማድረግ እንችላለን ምን ያክል እንደቀረን ለምሳሌ በ100 ሰከንድ ልንገራችሁ ላን ኦፍ a at a time of t over initial concentration is 1 molar so ለውጥ ያመጣም which is equal to minus k ነው የተባለው minus k ማለት ደግሞ 6.93 times the power of minus 3 multiply by what 100 አድርጉት ከዛ ይህ ማለት 0. negative 0. ይመጣላችኋል negative 0.693 ይመጣላችኋል ስለዚህ ln of 80 which is equal to negative 0.693 ሆነ ማለት ነው ln of concentration at a time of t which is equal to negative 0.693 ይመጣል both side concentration of a at a time of t which is equal to is the power of minus 0.693 ይመጣላችኋል ይህ ማለት 0.5 ሞላር እንደማለት ነው እና በ200 ሰከንድ ያገኘነው 0.25 ነው በዚህ ግን ያገኘነው ስንት ነው ማለት ነው በ100 ሰከንድ ያገኘነው 0.5 ነው ስለዚህ a concentration remain after 200 second is half of what the concentration remain at 100 second so the answer is correct መልሳችን b ነው ማለት ነው ሌሎቹ አይሆንም ሲ ላይ የሚለው ምንድነው 100 second is required for the reaction to be ግን ይለናል b nothing can be said about the reaction ነው የሚለን ያው መልሳችን b ሆና ማለት ነው በቁጥር ስላረጋገጥ ነው question number 21 which of the following is true
question number 21 which of the following is true ይለናል። rate depends on manner in which molecule collide with each other yes ምክንያቱም rate ብለን የምንጠራው number of collision divided by what change in t ነው it is true. Rate is inversely proportional to the frequency of collision it is false. C, as a very rough approximation we find a 10 degree Celsius temperature decrease the rate by half. ቴምፕሬቸሩ በ10 ዲግሪ ሴልሲየስ ጊዜ በሚጨምርበት ጊዜ ምንድነው ማለት ነው በhalf ዲክሪዝ ወይም ኢንክሪዝ እንዲሆን ያደርገዋል ነው የሚለን አይደለም በhalf ኢንክሪዝ ወይ ዲክሪዝ ሳይሆን በhalf እንዲጨምር ሳይሆን ዳብል ነው የሚሆነው በየ10 ዲግሪ ሴልሲየሱ ሬት ኦፍ ሪአክሽኑ ኢንክሪዝ ያደርጋል ማለት ነውና ለዚህ ጥያቄ rate depends on the manner in which molecule collide with each other ነው እና the answer is A ማለት ነው። Question number 22. If we double the concentration of reactant, the rates increase by 4 times. Assume you have low rate which is equal to rate constant K times concentration of A ቢኖራችሁ ጥያቄው if initial concentration of A 2 times of initial concentration of A ብናደርገው A ብቻ ስታደርጉት ሬታችሁ ሁለቱ ነው የምናየው ዳብል እና በነበረበት የመጀመሪያው ነው ሰድ without doubling concentration ይሄ ብቻ ይኖራቸዋል። ሁለተኛ ግን ስትመጡ ሬቱ 4 times መጣላችሁ 4 times rate 1 ማለት this one is rate 1 ቢሆን which is equal to K times concentration of 2 times of A ሆነ ማለት ነው። ዋና ጥያቄው ሪአክሽኑ ምን አይነት ኦርደር ኦፍ ሪአክሽን ቢሆን ነው ጥያቄው። ስለዚህ ኦርደሩን ለማግኘት እቺን ኤክስ ማለትም መብታችን ነው እቺን ኤክስ ማለት እንችላለን ሬት እንዳለ ሆኖ ማለት ነው። ስለዚህ እቺኛይቱ to the power of 2 ናት ይሄ ደግሞ to the power of 13 number x ብታደርጉ የኤክስ ቫልያችሁ ስንት ይሆናል ማለት ነው x which is equal to 2 ነው የሚመጣላችሁና ሰከንድ ኦርደር ነው ሪአክሽናችሁ ማለት ነው ሰከንድ ኦርደር ምክንያቱም to the power of x times what concentration of A not እያለ ምናምን መስራትም አይጠበቅብንም ዋናው ነገር ሬቱ ዳብል ሲሆን concentration ዳብል ስታደርጉት ሬት ዳብል ከሆነ ፈርስት ኦርደር ነው concentration ዳብል ስታደርጉ ሬቱ 4 times ከሆነ ሰከንድ ኦርደር ነው አለም ደግሞ 8 times ከሆነ ደግሞ ሰርድ ኦርደር ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው እና ምርጫው A ሰከንድ ኦርደር yes ሰከንድ ኦርደር ነው መልሱ A ነው ዜሮ ኦርደር ፈርስት ኦርደር ነን ይለናል so the answer is A second order ሬቱ 4 እጥፍ መጥቷል concentration ዳብል ስታደርጉ so the power rising of 2 ማለት ነው 2 ማለት ዳብል ማለት 2 ማለት to the power of 2 which is equal to 4 ምትስ ስለዚህ 2 ኢንዲኬት የምታደርግልን power 2 ኢንዲኬት የምታደርገው order of reaction ነው። last question from multiple question ማለት ነው substance that slow down reaction are reaction slow down የሚያደርጉት እነማን ናቸው? ኔጌቲቭ ካታሊስት ኦር ኢንሂቢተር እንላቸዋለን A ፕሮሞተር B ኢንሂቢተር C ፖዚቲቭ ካታሊስት D ነን the answer is ኔጌቲቭ ካታሊስት ኦር ኢንሂቢተር ተብለው ይጠራሉ ስለዚህ መልሳችን B ነው። ለዛሬ ፓርት 1 ይሄን ይመስላል ቀጣይ ላይ ሌላ ትምህርት ይዤላችሁ እቀርባለሁ ማለት ነው ስላዳመጣችሁ እናመሰግናለን በቀጣይ የትምህርት ቪዲዮ የሚሆነው ዩኒት 4 ፓርት 2 ሾርት አንሰሮች ላይ ነው ማለት ነው አሪፍ ጥያቄዎች ይቀሩናል 5 ጥያቄዎች ወይ ማንም 6 ጥያቄዎች ይቀሩናል እነሱ ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን ማለት አጠር ያለ ቪዲዮ ነው የሚቀረን ለዛሬ ዛይ በቃ ነው